Por la señal de la Santa Cruz de nuestros enemigos, líbranos, Señor Dios nuestro. En el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. Jesús, mi Señor y Redentor, yo me arrepiento de todos los pecados que he cometido hasta hoy. Me pesa de todo corazón porque con ellos he ofendido a un Dios tan bueno. Propongo firmemente no volver a pecar. Confío, Señor, que por tu infinita misericordia me has de conceder el perdón de mis culpas y me has de llevar a la vida eterna. Amén. Creo en Dios, Padre Todopoderoso, Creador del cielo y de la tierra. Creo en Jesucristo, su único Hijo, nuestro Señor, que fue concebido por obra y gracia del Espíritu Santo. Nació de Santa María Virgen, padeció bajo el poder de Poncio Pilato. Fue crucificado, muerto y sepultado, descendió a los infiernos. Al tercer día resucitó de entre los muertos, subió al cielo y está sentado a la derecha de Dios Padre Todopoderoso. Desde allí ha de venir a juzgar a los vivos y a los muertos. Creo en el Espíritu Santo, la Santa Iglesia Católica, la comunión de los santos, el perdón de los pecados, la resurrección de los muertos y la vida eterna. Amén. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre, venga a nosotros tu reino. Haz, Señor, tu santa voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy el pan de cada día, perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación, líbranos, Señor, de todo mal. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, Señor es contigo. Bendita eres entre todas las mujeres, bendito el fruto de tu vientre Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Gloria al Padre, al Hijo y al Espíritu Santo, como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Acuérdate, Satanás, conmigo no contarás, porque el día de la Santa Cruz yo dije 1000 veces Jesús, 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 Jesús. Acuérdate, Satanás, conmigo no contarás, porque el día de la Santa Cruz yo dije 1000 veces Jesús. Jesús, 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 Jesús. Acuérdate, Satanás, conmigo no contarás, porque el día de la Santa Cruz yo dije 1000 veces Jesús, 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 Jesús,
Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús. Acuérdate, Satanás, conmigo no contarás, porque el día de la Santa Cruz yo dije 1000 veces Jesús, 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 Jesús. Acuérdate, Satanás, conmigo no contarás, porque el día de la Santa Cruz yo dije 1000 veces Jesús. Jesús, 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 Jesús. Acuérdate, Satanás, conmigo no contarás, porque el día de la Santa Cruz yo dije 1000 veces Jesús. Jesús, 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 Jesús. Acuérdate, Satanás, conmigo no contarás, porque el día de la Santa Cruz yo dije 1000 veces Jesús, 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 Jesús. Acuérdate, Satanás, conmigo no contarás, porque el día de la Santa Cruz yo dije 1000 veces Jesús. Jesús,
Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús. Acuérdate, Satanás, conmigo no contarás, porque el día de la Santa Cruz yo dije 1000 veces Jesús. Jesús, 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 Jesús. Acuérdate, Satanás, conmigo no contarás, porque el día de la Santa Cruz yo dije 1000 veces Jesús. Jesús, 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 Jesús. Acuérdate, Satanás, conmigo no contarás, porque el día de la Santa Cruz yo dije 1000 veces Jesús, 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 Jesús. Acuérdate, Satanás, conmigo no contarás, porque el día de la Santa Cruz yo dije 1000 veces Jesús. Jesús, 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 Jesús,
Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús. Acuérdate, Satanás, conmigo no contarás, porque el día de la Santa Cruz yo dije 1000 veces Jesús. Jesús, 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 Jesús. Acuérdate, Satanás, conmigo no contarás, porque el día de la Santa Cruz yo dije 1000 veces Jesús, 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 Jesús. Acuérdate, Satanás, conmigo no contarás, porque el día de la Santa Cruz yo dije 1000 veces Jesús. Jesús, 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 Jesús. Acuérdate, Satanás, conmigo no contarás, porque el día de la Santa Cruz yo dije 1000 veces Jesús. Jesús, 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 Jesús,
Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús. Acuérdate, Satanás, conmigo no contarás, porque el día de la Santa Cruz yo dije 1000 veces Jesús, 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 Jesús. Acuérdate, Satanás, conmigo no contarás, porque el día de la Santa Cruz yo dije 1000 veces Jesús, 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 Jesús. Acuérdate, Satanás, conmigo no contarás, porque el día de la Santa Cruz yo dije 1000 veces Jesús. Jesús, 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 Jesús. Acuérdate, Satanás, conmigo no contarás, porque el día de la Santa Cruz yo dije 1000 veces Jesús. Jesús, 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 Jesús,
Acuérdate, Satanás, conmigo no contarás, porque el día de la Santa Cruz yo dije 1000 veces Jesús, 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 Jesús. Acuérdate, Satanás, conmigo no contarás, porque el día de la Santa Cruz yo dije 1000 veces Jesús. Jesús, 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 Jesús. Amén. Gloria al Padre, al Hijo y al Espíritu Santo, como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén.